Makosana tazazidwatu ndi chisoni kwambiri posatira uthenga wa imfa umene watipeza. Imfatu imene yabwera chifukwa choti abale ndi alongo amwalira pa ngozi imene yachitika chigawo chakummawa kwa Senzani mboma la Nchewu. Tinene zona pande sizinayende sizinakhale bwino chaka chinamaliza kalechi, ndipo people were anticipating kuti tikhale limodzi ndi abale amene wa January, komano sizinatero. The sad part ndionena kuti anthu onsewa amene amwalirawa ndikuti anali mamembala a bandi ya Eli Njuchi. Tingofotokoza motere mwachidule kupangira kwa anthu amene sanayisatire ngozi imene kuti zinakhala motani. Lero lipa 26 December 2025 oimba amene tikudziwa bwino Eli Njuchi anakonza phwando la music ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Paja show imene ambiri so tinayitsata bwino chifukwa anakhala kuipanga advertise imene title yake amatchula kuti The Hive Experience. Ndenoto paja mamembala a Eli Njuchi band amachokera chigawo chakumwera uko ku Blantyre ndi kumene amachokera, ndi zikuoneka kuti amachoka mtunda umenewo kupita ku Lilongwe kumene amayembekezeka zona kuti akhala nawo pa show imene amene akuchititsa Eli Njuchi kumeneko ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Ndi mamembers amenewa analipo kwana 5 anakwera galimoto ya mtundu wa saluni imene zinake ndikuti ndi Tilda, number plate yake ndikuti ndi BW2001. ndi ena mwa mamembala amene anali galimoto mmene momo ndikuti ndi McFarlane Banda ndi Nathan. Tikupeza kuti ambiri sote kuwatsata madolo amenewa potengera ndi ukadaulo umene anali nawo mu bandi imeneyi. Ndeno zikuoneka kuti amene amayendetsa Nissan imeneyo ndikuti ndi pakati pa McFarlane kapena Nathan. Anthu awiri amenewa ndi amene mmodzi mwa iwo amayendetsa galimotoyi. Ndi akuoneka kuti akuchoka mtunda wa Zalewa ndikuti amayandikira cha pa Senzani, ndikuti tisanafike pa Senzani palipena pakati mati pa Chitale. Ndi pamene popono pajamuziwa kale amene tinayenda konse umenewo kuli makona kwambiri tikamayandikira cha pa Senzani, pali mitsetse komanso makona kwambiri. Paja tikamaliza ndikuti pa Senzani pamene timazakaweza zoti takafika no pa Chingeni road block. Ndeno potengera ndi amene amayankhulira polisi ya Nchewu amene watu ndi a Jacob Kembo amafotokoza kunena zoti galimoto ya magayizi amene achina McFarlane inaombana ndi galimoto ya mtundu wa Hilux. Galimoto imeneyo number plate yake akuti ndi IT7102. amene amayendetsa ndikuti ndi a Ezekiel Matibiri amene watu ni nzika ya dziko la Zimbabwe. Ndeka chifukwa cha speed plus makona pamenepo anapeza zoti anthu aja akanika kuonana bwinobwino ndi ukaumbana head on. Posatira impact ya ngozi imeneyo ndi pamene zoti achina Nathan ndikuti ndi anzake anavulala kwambiri. Ndeno anthu akufuna kwabwino ndi amene anachotsa anthu galimoto basi no kwakweza galimoto ulendo nawo kupita ku chipatala cha Balaka. Ndeno atafika kumeneko akuti anthu 4 mwa anthu 5 amene ali mgalimoto mmenemo anapeza zoti 4 amwalira. Atayeza matupi anapeza zoti anthu ndikuti amwalira atisiya mwachisoni. Potengerano ndi amene amayankhulira chipatala chachikulu cha Balaka amene atu ndi Amese Nyirenda amazafotokoza sonena kuti munthu mmodzi mwa anthu 5 amenewa anayamba kulandira thandizo la chipatala. Panapeza zoti nayenso patangopita nthawi yochepa ndikupeza zoti mwachisoni watisiyaso, zimene zikuthandiza zoti makosana onse 5 atisiya chifukwa cha ngozi ya galimoto imeneyi. Of course potengera ndi mmene uthenga ukubwerera akunena zona kuti anthu amene amwalirawa ndikuti analipo amuna 4 ndikuti mzimayi analipo mmodzi. Anthu onsewa ndikuti amachoka kumeneko ku Blantyre. Ndeno posatira zimenezi Eli Njuchi ndikuti wapanga cancel show imene anali nayo ku BICC. Akunena zona kuti afuna akhale akulira limodzi ndi abale komanso ma friends amene azibale awo amwalira chifukwa cha ngozi imeneyi. Ndipo watulutsa kalata imene kalata yake ndi imene mukuiona ikuyenda pa screen panopo ikufotokozera uthenga okhuzana ndi zimene zachitikazi komanso kupanga cancel kwa show imeneyi. Uthengato umene kuchoka ku timu ya Fox kupita ku mabanja komanso abale ndi alongo amene akhuzidwa chifukwa cha imfa imeneyi ndionena kuti pepani kwambiri chifukwa cha imfa imeneyi. Tikuzindikira kuti anthu amene anayofunikira kwambiri m'magawo osiyanasiyana ku mafamilies amenewa potengera ndi mmene zakhalira sizinayende, komano Ambuye akutonthozeni mu nyengo yowawa imene mukudusa.
chifukwa cha imfa imeneyi. Mizimu yawo iwuse mumtendere. Makosana tiyankhule motere kungofuna kulimbikisana komanso kumbusana. Chaka ichi tachimaliza kale, tiyeni tikamayenda pa msewu kwa amene tatenga ma passengers tiyende ndithu mosata malamulo kuti tipewe zinthu ngati zimenezi. Paja pali kabuku kaja kamene tinapita ku driving school, kwa amene tinapita ku driving school tikhupira kuti tinawerenga kabuku kamene kaja kamene amati K53. Tikhupira kuti kabuku kamene kaja timakatsata bwinobwino. Ngati tinayiwalira tiyeni tipezeko nthawi tikapeze ndithu kabuku kamene kaja ndikuwerengako kupangako refresh. Zinthu zopeweka titha kuzipewa. Tisachite kudikira kuti a traffic azichita kupanga enforce ma regulations amenewa. Tikakumbukira bwino last week so tinalinso ndi incident imene tinaluzanso abale ndi alongo posatira ngozi imene achitika mu Chikangawa. Ambiri tikhupiranso kuti nkhani imeneyo tinayitsata bwino, ifenso nabwera kuzayifotokoza mmene zinakhalira zokhuza ndi ngozi imeneyo. Tiyeni tiyesese kupewa komanso kusatira malamulo. Speed tipange observe ndithu mu nthawi imeneyi. Ngakhale kuti timakhala tili pachangu komano tikamathamanga tizikhaso tikutsatira zikwangwane ndithu zimene zili pa msewu zitithandizira kupewa ngozi ngati zimenezi. Sitozoti muli maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikuyankhula zonena kuti zasimikizika kuti abale onse amene amayimba mu bandi ya Eri Njuchi amene anakwera galimoto ya Nissan Tilda kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe onse atisiya posatira ngozi imene yachitika chigawo chakumawako. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu.